Tur lei, ora ku bo bai den uitvoering di dje, si bo mira ku tin kosnan ku mester wòrdu adaptá, bo tin ku hasi proposishon pa adaptá. Si polis ta mira ku un un lei den Algemene Politieverordening mester un adaptashon, nan ta notifiká wetgeving i wetgeving ta hasi kambio, e kambio ta bin parlamento. No tin niun lei ku ta perfekto. Kontinuamente nos ta den den parlamento ta kambiando leinan, ke ningun lei ta perfekto, pero e ta un ekskusa hopi barata pa ora ku un problema eskalá, pa e ora ei bai bisa ku e lei no ta konbien, sin ku bo a manda ningun proposishon pa hasi kambio den e lei. Mi ke men nos no ta goberná ku un un laga reglamentonan perpetua ku pa semper ta keda sirbi e momento. E momento ta kambia, e kondishonnan ta kambia i e gobernashon nobo ku sinta despues di un otro gobernashon mester hasi adaptashonnan unda ku mester. Pero e kos grandi ku e gobièrnu di avp hasi ta traha un lei di kachó. E ta duna bo e wetelijke basis pa por hiba un maneho. Anto si bo tin ku adapt'é un kaminda, e inepto ta ku bo no por a ni yega na duna Parlamento un kambio di e lei pa ora ku e problema kristalisá pa bo bisa, ah ta pabia di e lei bieu. Mi ke men, asina hendenan ki ta goberná tur dia, ta mustra mustra dede, nunka ta tuma responsabilidat i nunka ta mustra kapasidat pa hasi e trabou ku nan tin ku hasi.